zinh camv oc, duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz naaiv. Bieqc Sapa hei oc, naaiv hoc yie souv naaiv diuh jauv, tauv mbaac jauv naaiv. Ih muonz naaiv se lengh baaix cietv lorqc, mienh muoz se yiem naaiv camv gau loh. Yie ziouc deix mv naaic bun mbuo yietc liaauv wuov, mbuo gorngv ziouc taux loz-hnoi zanc yiem naaiv Sapa hei naaiv oc, Sapa Guetv naaiv, mv gaengh ziouc jiex loz-muonz zanc. Yie ziouc naaiv loz-muonz zanc bun mbuo mienh muoz camv gau duqv mangc oc. Ih muonz naaiv lengh baaix cietv mienh muoz camv gau, janx camv gau, mienh camv gau loh. Naaiv ziouc deix bun mbuo mangc. Ih muonz naaiv se lengh baaix cietv oc. Mbuo mienh yiem ziex bung, janx yiem ziex bung nor gapv zunv daaih naaiv. Ndiev maengc nor zuqc zoux jienv wuonh huaac nor ndiev maengc aqv. Janx camv gau loh mbuo mienh muoz. Naaiv nor biauv naaiv, naaiv biauv naaiv oc, hnoi wuov, hnoi wuov loz-hnoi zanc oc, ba'hnyangx oc, ba'hnyangx loz-hnoi zanc bieqc naaiv ziouc wuov, mbuo maaih mienh maaih jaax yiem naaiv maaih huox mbuo ih zanc loz-muonz zanc bieqc naaiv ziouc mangc gaax. Ziouc naaiv norm biauv ndaangc oc, daaih maaih daaih ziouc hnangv maengc ziouc mienh, bun mbuo mienh muoz camv maah. Nor se maaih mienh yiem naaiv. Se mbuo Iu-Mienh oc, yiem naaiv Sapa Iu-Mienh naaiv, yiem naaiv Ba'lieqc naaiv. Yietc camv gorx loh. Maaih huoc yaau fai yie muoz yiem naaiv. Ba'lieqc mienh oc, deix naaiv, o, ba'lieqc mbuo Iu-Mienh naaiv. Yie muoz tengx meih maaih huoc yaau deix fai? Naaiv nor, guaix mbuo gaax dauh maaiz duqv haaix nyungc gan maaiz maah oc, nzauh heix. Yie mangc gaax meih ganh yie gorngv duqv deix waac nyei se oc. Naaiv mbuo mienh muoz naaiv camv gau loh. Maaih zoux bungx hnyouv ndaauv deix maah. Naaiv hoc zeiz nziouv aqv. Naaiv oc, mbuo mienh Sapa mienh maaih huoc yiem naaiv ga'naaiv camv gau loh. Mienh muoz naaiv wuov leiz baaix cietv naaiv ninh mbuo daaih maaih huoc naaiv camv oc. Tongx huaav nzangc nzangc naaic, tongx huaav nzangc nzangc naaic se ba'lieqc mbuo Iu-Mienh nor. Zuov hitv dangh daaih ka'nqaang oc. Dangh oc mangc gaax. Naaiv mbuo maaih mienh naaiv. Ndau ni naaiv se ba'lieqc mienh camv maiv oc. Yie muoz kaeqv ndau naaiv camv maaih duqv huoc camv maiv fai? Gaeqv taux ziangh hoc hnangv oc, zuov dauh zaih dien maah. Ndie maaih mienh maaih jaax camv gau mienh muoz. Yie se hnoi wuov mbuo guai loz-hnoi zanc naaiv, ih hnoi muonz naaiv daaih loz-muonz zanc loz. Ninh ziouc daaih mbuo mienh camv maah. Camv gau loh mienh muoz. Mienh yaac camv wuov, mbuo nzangv oc, mbuo nzangv yaac camv. I norm nyei ping oc, bi norm nyei ping yaac maaih camv nyei. Janx camv oc, maaih deix yaac nzueic gau aqv. Dorh mienh muoz saau njiec ndau ndiev maaic deix ndau camv deix maiv gaux oc. Mv baac naaiv ih muonz leiz-baaix cietv naaiv, njang hnoi leiz-baaix betv oc, mbuo gorngv zuqc nyanc naaiv. Mienh muoz gauh camv gau aqv. Ih muonz naaiv se maaih deix yiem ndiev go, yiem Hà Nội naaiv, yiem Thanh Hóa, yiem Nghệ An naaiv, yiem thành phố Hồ Chí Minh oc. Ninh mbuo cuqv daaih mbiaangx naaiv daaih, njang hnoi ninh mbuo aengx zoux mingh wuonh huaax gauh hlo jiex. Naaiv lungh muonz ziouc gauh nzueic oc mienh muoz. Sa'baan hei gau zoux gau butv zoih gau loh. Janx-Kaeqv daaih camv gau aqv. Naaiv maaih norm biauv naaiv, dongh wuov norm biauv wuov mbuo bieqc huaav cie biauv, huaav cie jouh wuov oc. Mienh bieqc wuov jiex gapv jiex wuov. Dorh mienh muoz. Mbuo daaih fatv deix mangc gaax nor zoux văn hóa gaax nor. Mienh muoz. Mbuo daaih mangc mienh camv gauh kuh maah jiex. Mbuo zoux văn hóa maiv buonv aqv, baav mbuo tiux la'guaih tiux. Zuqc maaih ninh mbuo hungh jaa janx, hungh jaa janx naaiv gunv mbuo oc, camv. Mienh muoz deix se Janx-Miuh. Janx-Miuh ninh naaiv tiux ninh mbuo nyei Lauh Sou nor oc. Mienh muoz camv gau loh. Naaiv ninh mbuo tiux ninh Lauh Sou nor wuov, tiux ninh Lauh Sou camv gau aqv. Maaih ziex bom ziex bang mienh. Mv buov jauv-tei naaiv se, buov jauv-tei naaiv se oc, buov lienh mbuo dauh janx mbuo zueiz nzengc nor, camv gau aqv naaiv. Camv gau loh, tong guinh yietc norm baengh naaiv. Jangv aqv, 500, 600, 1000 lengh ciqv oc. Mv bei maaih mienh maaih janx zueiz buangv nzengc naaiv ni. Mbuo wuov weic ninh hec ninh naaiv njang ninh, naaiv njang. Naaiv buov se yiem naaiv ndiev norm baengh oc mienh muoz, naaiv ndiev Sapa hei baengh. Mv deix naaiv se Naaiv se faaux naaiv jauv-tei oc mienh muoz. Faaux naaiv diuh jauv-tei. Mbuo faaux ndau gu'nguaaic jauv, gu'nguaaic jauv wuov ninh gauh njang, maaih janx camv oc, maaih mienh camv, mbuo bungx mangc dorngx naaiv. taux mbuo mienh janx maaih huox naaiv oc mienh muoz. Mbenc jienv jauv nzangc nzangc naaiv. Camv gaux lorqc. 20.000 bán nào được á? Cho nó để bán chứ cho nó thách bác đâu. Jiex naaiv huaav oc. Ndau daaih se mbuo mienh, mienh auv wuov, mbuo Iu-Mienh. Ndau maaih mienh maaih jaax camv gau mbuo mienh. Jiex ndau ziouc maaih gaax oc. Jiex ndau maaih ziouc maaih gaax. Deix se jaav buo miuc. Sieqv dorn. Mbuo saau jienv mingh mangc gaax haaix ndau maaih Iu-Mienh maaic naaiv fai. Mv baac buatc deix naaiv buatc buo lienh wuov, jaav buo miuc aqv, jaav buo miuc jaav buo eix. Ndau baac mv buatc mv maengc maaih mienh aqv. Mbuo jiex mangc gaax. Ninh maaih jaax camv gau lorqc. Mbuo se baav liemh mbuo mienh. Mv baac mbuo buatc gouv yienh gouv siqv naaiv, mbiuh jauv hongh naaiv mbuo hiuv duqv mienh lorqc. Mienh ov, deix baav liemh mbuo mienh, mbuo Iu-Mienh naaiv, huox naaiv yaac gorx lorqc. Có 5.000 lẻ không? Có chưa? Em. Naaiv zanc naaiv hitv lorqc mbuo yiem ndiev baengh loh. Naaiv baac naaiv jiex, baac naaiv maaih dorngx nzueic camv gau aqv, lungh muonz zanc mienh muoz duqv buatc naaiv oc. Camv gau aqv. Naaiv yie faaux naaiv jiex jauv-hlen. Maaih ndau wuov oc, janx-buo miuc, janx-ba'ei, janx mienh yaac se zungv buatc maaih, maaih ninh hueic naaiv. Maaih ninh hueic naaiv camv gau loh. Gauh se maaih mbiec, maaih mbiec, maaih biuv gu'laaih, ziex nyungc aqv. Biuv jauv aqv, yangh haaix deix maaih camv oc. Biangh nzueic gau oc. Janx nzengc oc. Naaiv buov dorngx naaiv nzengc gorx lov mienh muoz. Duqv buatc naaiv fai? Maaih mienh oc, maaih janx, maaih janx nzengc camv gorx aqv. Buov biauv ba'lienh mbuo hitv kouc nyei biauv, mbuo bueix njormh biauv. Janx camv gorx lov mienh muoz. Naaiv hitv naaiv duqv nduoh mong, nduoh norm ziangh hoc yie mbuo Việt Nam guoqv oc. Gorx mienh muoz, mienh maaih janx. Naaiv taux naaiv dorngx nzengc gorx, mienh muoz ziouc deix bun mienh muoz camv maah oc. Naaiv yiem ndiev mbuo nyei baengh wuov, faaux mbiaauc naaiv jiex maaih 500 mét oc, 500 cie, 500 mét. Maaih taux naaiv dorngx dorngx naaiv yiem jauv-qangx nzengc gorx lov mienh muoz. Naaiv norm cie naaiv ninh mbuo se tor kaeqv nyei cie. Nzengc gorx lov mbuo mienh muoz. Se maaih jienv ninh hungh jaa. Nzengc gorx lov mienh muoz. Buatc nyei fai? Mbuo Iu-Mienh oix zuqc dongh hnyouv, maiv gorngv yiem faatv fai yiem gorx. Maaih ziangh hoc zuqc lorz doic, maiv dungx guangc huaang. Maaih jorm maaih namx zuqc laanh tengx laanh. Caux mbuo yaac zuqc njaaux Iu-fun, njaaux ninh mbuo gorngv mbuo nyei mienh waac. Nzoih mangc gaax ih zanc hnoi mbuo nyei Iu-fun, maaih deix zungv maiv haih gorngv mienh waac. Oix zuqc njaaux ninh mbuo, maiv dungx buonv la'kuqv, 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 la'kuqv mbuo mienh waac. Maaih haaix nyungc yaac zuqc tengx doic, weic mbuo lomh nzoih yietc zungv Iu-Mienh. Buangh zuqc yaac zuqc lorz zien, maiv dungx mangc faix. Maiv gorngv hlo fai yaac zeiz Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc dongh hnyouv, maiv gorngv yiem faatv fai yiem gorx. Maaih ziangh hoc zuqc lorz doic, maiv dungx guangc huaang. Maaih jorm maaih namx zuqc laanh tengx laanh. Caux mbuo yaac zuqc njaaux Iu-fun, njaaux ninh mbuo gorngv mbuo nyei mienh waac. Nzoih mangc gaax ih zanc hnoi mbuo nyei Iu-fun, maaih deix zungv maiv haih gorngv mienh waac. Oix zuqc njaaux ninh mbuo, maiv dungx buonv la'kuqv, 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 la'kuqv mbuo mienh